وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: إن رغبتك في الولاية البداية أي بدايتها من كونها رائقة الحسن مليحة الظاهر، وأن كل من تلبس بها حسن حاله ومنظره بين الناس وتيسر معاشه، زهدتك فيها النهاية، فإن نهايتها مفارقتها بعزل أو موت، فيحصل لك مزيد الضرر دنيا وأخرى. Jikalau menggoda akan engkau, misalnya pada masalah jabatan dunia, oleh permulaannya, ai bidayatuha, permulaan atau pertama mendapat jabatan, atau baisi sugih atau jadi pejabat, maka menggoda akan engkau oleh permulaannya, yaitu min kauniha ra'iqatul husni, bahwa keadaan permulaannya itu bagus, manis, malihatul zahir, bungas, nyaman dipandang, wa anna kulla man talabbasa biha, orang yang menerima dan berpakaian dengan sugih atau dengan jabatan, hasuna haluhu wa mandaruhu bainan nas, secara johir bagus keadaan hidupnya dan penilaiannya dengan diantara manusia, wa tayassara ma'asyuhu, dan banyak duitnya, mudah kehidupannya. Nah, justru itu kadang-kadang orang berabut. Pertama hendak jadi sugih, kedua hendak jadi pejabat nang gajinya gonol, berabut. Namun zahadat kafihan nihayatu, sekalipun permulaannya menggoda akan engkau, zahadat kafihan nihayatu, pasti akan menjauhkan akan engkau, meninggalkan akan engkau an-nihayatu, oleh akhir ceritanya. Pahabisan kisah tepisah. Pemulaan menggoda, tapi akhir dari cerita, asal sadar dan paham, membuat kita berpikir untuk berabut, membuat kita berpikir untuk berabut. Fa inna nihayatiha, karena nihayatiha, pahabisannya sugih lawan jabatan,
mufaraqatuha, pasti terpisah. Bi'azlin, bisa jadi tapacul, sugih jadi bangkrut, jabatan habis. Au mautin, atau paling kada pasti terpisahnya lawan mati. Munnya kada sing bangkrutan mati, terpisah juga. Payah sululaka mazidud dharar, maka saat itu hasil bagi engkau mudarat yang bertambah-tambah. Sakit hati, kecewa hati. Dunia, di dunia ikam kecewa, wa ukhra, di akhirat ikam kecewa. Di dunia kecewa terpisah, di akhirat kecewa sakalinya kadada nang tabawa mati lalu sango kadada. Nah, jadi pesan-pesan orang saleh, wali-wali Allah Ta'ala, mereka menasehati, berpesan kepada kita, satu, mati itu pasti, kededanang kada mati. Nah, supaya yakin mati itu pasti, kadang ngalih kada. Satu, kita bukan orang pertama yang mati. Jika kita nih orang pertama, cari bukti dulu, bujur juakah mati, bujur juakah hidup tuh berakhir. Ada ini kita bukan orang pertama, banyak sudah kekawanan bahkan keluarga mati. Berarti data cukup yakin mati pasti. Kedua, antara kita dengan Nabi Adam kedada lagi nang hidup. Abah mati, Kai mati, Datu mati, sampai ke Nabi Adam. Matian sudah bertahan. Artinya apa? Gilirannya kita. Kadada halak. Jika Abah masih hidup, Kai masih hidup, boleh jadi mahadang Kai meninggal, mahadang Abah meninggal, hanya seorang meninggal. Ada ini antara kita dengan Nabi Adam kadada lagi nang hidup. Artinya kita nih mahadang gilir dan parak. Dengan dua berpikir kayak itu, yakin kita nih bakal mati pasti. Kayak apa aja pasti mati. Nah, ini nang pertama direnung tengah malam. Unda nih yakin kita mati itu pasti. Kenapa? Karena unda bukan orang pertama. Jakanya pertama kita nih mati, bisa kada yakin. Kenapa kada denang matiannya lagi? Lalu kada yakin bahwa mati itu bujuran juakah ada? Ada ini dasar bujur mati itu sudah rancak kula kawan. Nang kedua, in antara kita lawan Nabi Adam itu kada ada jarak. Habis matian ya. Mama mati, Abah mati. Jadi mama bisi Kai kita mati juga sudah. Kai Datu mati juga sudah. Sampai ke Nabi Adam, berarti nunggu kita aja lagi. Gilirannya imbah nih kita. Kada ada pilihan. Sekarang yang dipikirkan adalah mati nang pasti nih. Kita nih hakonkah mati, kadakah tetap mati? Dihakuni kah mati, kadakah tetap mati? Nah, secara akal waras
hakun kada hakun tetap mati, berarti bagus mahakuni pada kada. Itu logika sudah. Akal waras pasti berpikir mati nih pasti, mahakuni kah kada kah pasti mati. Mun magun pasti, baik menggiring baik mahakuni. Amun mengaras kada hendak mati, sakit. Iya kan? Nah, berarti yang kita harus buang di hati kita nih kada hakun mati. Karena bila kada hakun lawan mati sakit. Sakit kena matinya. Kenapa jadi sakit? Inya hakun kada hakun pasti mati. Amunnya kada hakun pasti mati. Hakun pasti mati. Magun pasti. Baik mahakuni. Ya. Yang jadi masalah sekarang kayak apa supaya mahakuni? Ini yang dibahas. In ragabat kal bidayah zahadat kan nihayah. Ada dua yang menggoda. Ada dunia, ada akhirat. Dua-duanya menggoda. Sama-sama menjual produksi hasil karya. Dunia dengan hasil produksinya menggoda kita. Akhirat dengan hasil produksinya menggoda kita. Kita bingung harus memilih yang mana. Nah, bila masih bingung, mati dalam kebingungan. Harus ada pilihan. Karena bingung itu menyiksa. Harus ada pilihan. Pilihlah yang terbaik. Kalau masih bingung, ngaran bingung, orang bingung tuh tersiksa. Kawin kada, nyakiti kepala antara 2 jam, kada sama jadi, kawin sama jadi. Jangan kawin kada, mengocok iya. Artinya kan bingung menyiksa. Kita disuruh memilih. Apa pilihan? Akhirat. Kita harus memilih akhirat. Kenapa kada memilih dunia? Satu, kada lawas. Uyuhnya lawas, menikmatinya kada lawas. Berjuang berkorbannya uyuh, menikmatinya kada lawas. Satu kada lawas. Bukti banyak sudah. Mati itu pasti. Bukti banyak. Kada perlu ragu lagi bahwa mati itu pasti. Kedua, nyamannya tuh kata bujur nyaman bercampur. Senyaman-nyaman mempupuyu mun ketulangan nggak bah. Ya Allah. Senyaman-nyamannya makanan ujungnya garing apa? Kambing tiap hari, isukan kambing, sore kambing, malam kambing, isukan kambing, tengah hari kambing, malam kambing. Seteroh kada sempurna nyamannya tuh kada sempurna. Kada belawasan nyaman. Satu kada belawasan, dua kada bujur sempurna nyamannya tuh. Kita nih magun hendak nyaman, cari nang nyaman, bujur nyaman, jangan malang-alang maka hendak.
Lawan nyaman yang kita miliki di sini, kita terganggu menggaduhnya. Nya ada nang hendak mencuntan, ada nang hendak mengambil. Bahkan kebahagiaan kita gin ada nang hiri. Jadi kada tenang juga hidup di sini. Sugih tapi banyak musuh. Kada tenang terimanya kita sugih, hara disantetnya. Kada usah mati neng itu aja kada sing bangunan ya babar. Di sini di dunia sini kenyamanan nang kita pingkut itu kita lapah menggaduhnya, uyuh menggaduhnya. Kada bujur nyaman menggaduh, ada nang hendak merabuti, ada nang hendak mengambil. Nah, di sini lalu tapakur siang malam pagi sore, lalu berpikir Tuhan, dibari Tuhan nyaman, jadi jar kita ini nyaman. Nah lu hendak kayak ini Tuhan, tapi jangan hilang lawan nyamannya, jangan bercampur nang kada-kada. Lawan nyamannya nih jangan ada nah hendak merabuti. Oh itukah je Tuhan, pintarnya wajah Tuhan. Gih ulun hendak nang kaya itu, nang kaya nyaman kaya itu. Nah itu je Tuhan di akhirat, kada di sini. Iyalah Tuhan, di sana kena. Terus Tuhan kayak apa cara mendapatkannya? Sebagaimana nyawa hendak nyaman di sini becari begawi, nyawa harus mencari nyaman di sana beramal juga. Kanya kawapang langsung dapat, kanya kawapang langsung nang bisa. Oh mintulah Tuhan, apa nang ulun gawi anang unda suruh kenanda bari nyaman di sana nyaman bener aja Tuhan. Pertama nyamannya belawasan, kedua kada bercampur napa-napa, pepuyu tuh kada ketulangan lagi mantuk. Lawan nyamannya kita tuh kada behirian lagi, masing-masing sudah ada. Kada ada lagi nang berpikir anak merabuti, nama ambil, kada ada lagi. Di sana kan, di mana? Di akhirat. Nah, jadi bila kita diberi sugih, ingat ini adalah anu jaka orang berjual kain tuh simpel. Apanya tuh? Contoh aja. Nang sabujurnya, nang di akhirat nang kita kehendaki ini contoh aja nih contoh. Ujar dalam kitab I'tibar. Mereka nazar ila dunya binazaril i'tibar la binazaril mahabbah. Mereka memandang dunia ini nang nyamannya jadi pelajaran dan contoh agar hati ini langsung buka menuju akhirat, langsung buka menuju akhirat. Kayak inilah biar kita nyaman nang di akhirat tuh. Oh banget lagi pada ini. Nggih, aku naik ulun. Hendak benar ulun hendak benar. Nang nyaman, nang labih pada ini nah. Dan itu jar Tuhan di mana? Di akhirat. Nah sekarang Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail beelang ke rumah kita. Ini misal bampat kesian kujok-kujok. Ajrail minta kawani, minta gani lawan Jibril, Mikail, Israfil. Betakon juapang Ajrail dulu. Aur juakan nyawa. Jadi Jibril ndak pensiun sudah. Mikail udah tugas selesai. Ajrail anu kada dapang instruksi peniupan trompet nih. Agani udah belang kemana ke wadah si anu apa aja ndak kena nang bependar minta gani ija minta dukungan datang wadah kita. Assalamualaikum jenabah 4. Maka jujurnya siapa pian
Jibril, Mikail, Israfil, unda Ajrail. Apa pian datang? Ujar Ajrail unda bahbar bahwa unda hendak maambili nyawa ke tempat nang lebih nyaman dari di sini. Buktinya dan saksinya nang unda jagar hendak nyawa di tempat paling nyaman ini, kawan unda bertiga ini saksi. Dasar lebih nyaman di sana pada di sini. Ini ujar Ajrail. Jadi pang membawa kawan bertiga. Karena mun seronganan bisa didustakan orang, bawa kawan bertiga. Yang jadi masalah, betakon kita. Babila, nih pak, nih stomas tak kena. Kawalah kenaja. Ada apa hati kita mengenakan mati itu ada apa? Bekena mati, pikirkan nih kami. Ini nabubuhan nih kami nih nalah rumah menyewa, bayaran tertunggak, datang Ajrail, jar Ajrail ndak pindah nyawa ke surga. Anu kena dulu, belum kawin lagi. Bungolnya coba pikirkan pakai otak. Ikamun sudah kasana hendak menutui bidadari nang mana ini handapnya akal berpikir hakon di sini aja indah kesana. Seandainya dengan lemah lembut sudah Ajrail bepender membawa saksi bertiga, isuk ya Ajrail nyawa bulik ke tempat yang lebih nyaman. Anu kena aja kawalah Ajrail. Ada apa gerak? Berarti ada kait nang mengait hati kita. Ada lagi jaratan nang belum terpisah lawan dunia. Sampai dari rumah sewaan kita mau dibawa ke rumah pribadi kita yang penuh dengan perabot mahal dan larang. Kita betunda dan bekena. Ada apa? Ada apa? Kenapa? Tentu ada hati telah jatuh cinta kepada dunia. Mudah-mudahan Allah bukakan hati kita. Kita mau mati. Penyakit nang merusak kebahagiaan kita kadahakun mati. Bebungulannya telah kadahakun. Rumah siapakan orang, perabotnya tukarakan orang. Jadi hak pribadi. Di sini menyewa, rumahnya reot. Hujan kada miris lagi, rumah banjir. Disuruh pindah kadahakun. Kenapa? Sebabnya karena kita telah asyik bermain. Apa permainan kita? Mata benda dunia. Mata benda. Seandainya kita asyik dengan kasih sayang Allah, Allah memberi kita duit, kita asyik dengan kasih sayang Allah yang memberi duit. Seandainya kita asyik dengan kasih sayang Allah, hatan Allah menyehatakan kita. Allah menyehatakan tanda Allah sayang kepada kita. Asyik dengan kasih sayang Allah, asyik dengan anugerah Allah, asyik. Kasih sayang Allah selalu ada. Walaupun kada diberi duit. Kasih sayang Allah selalu ada. Walau kada diberi sehat. Kita udah terbiasa terpisah dengan duit. Kenapa? Karena kita mementingkan kasih sayang Allah dari duit. Kita udah terbiasa berpisah lawan sehat. Kada apa-apa,
kada masalah tapi sah sehat. Kenapa? Kita sudah terbiasa asyik dengan kasih sayang Allah. Akhirnya ketika nanti datang ajal menjemput, kita maha kuni karena kita yang kita cari kasih sayang Allah. Unda aja kita hendak Tuhan menyayangi. Nah Tuhan menyayangi mun udah hidup di sini aja level di sini level rendah, di akhirat kena level tinggi. Wah, kenekam di akhir zaman tahu kada alatnya semakin canggih, yaitu kada seberapanya dunia. Coba hayal mulai zaman kada ada elektronik dah, jarang memasak nasi lawan apa? Ayo anggap kayak itu nah. Tugin lo muring hidung meniup, tugin belum tentu masak, nyala masak nasi, mbah tuh naik wah ini ke gas, kompor gas ya lah, dari mulai minyak gas dulu naik ke kompor gas, naik pulang ke listrik kompornya nih, nah naik pulang ke Mac Jagger apa Magic Jar ting masak, karena ada mungkin nang beremot pulang jauh-jauh ting masak, karena mungkin rumah ikam nah mungkin ikam masuk terbuka lawang, ikam keluar terbuka lawang, kada salang anu dipicik-picik lagi, saking canggihnya alat. Behera ikam buka lawang wisi langsung benganga kloset. Yalah ada lah sudah. Ikam buka lawang kamar mandinya, buka langsung kloset. Betakai tinggal micik ja serut disedotnya tahi seorang sampai bulu burit nang tuha tu tapacul, nang tuha-tuha tu tapaculan. Saking canggihnya alat. Ayah. Belum lagi nang lain-lainnya. Sekarang mulai sudah memuharai mobil bisa parkir seronganan padahal orangnya kadada. Karena bisa jadi orangnya kadada kaum antarakan supir deda. Ada alatnya khusus. Nang beumpat ini mengetek aja lagi nah. Kayak apa nyamannya, nyaman lah ya, ada apa-apanya surga, ada apa-apanya. Wih ini no kawa sudah WA melihat orang video napa cel mulai banjar sampai ke Mekah, kelihatan orang hatan tawaf berteleponan, alat canggih. Ya Allah, berkirim barang wah ini sudah nanti sampai gambar tahu kakak ke Mekah sampai bahari menawakakan gambar paling jauh 15 meter nggak banyu nih tahu kakak nggak itu sepal sampai lah dedetan ini kau menawakakan gambar tenang sudah para wali menikmati alat-alat kuasa Allah. Udah sebelum alat canggih muncul, orang Hadramaut menjulung kopi ke satu kampung yang jauh. Ayo, Abu Bakar bin Salim sahib inat. Datang orang nang laki ngesahakan anu jahatnya bininya. Ayo, ya kaji sidin, belakang sidin kopi set, tangan sidin keluar lolongkang rumah sidin, batu. Bleki kami jauh kampung orang tuh dari rumah sidin. Bulik timbul bininya bagus lawan lakinya apa jadi betakon nih laki kenapa nih anu jinya anehnya tuh ada orang menjulungi kopi lewat lolongkang kita di cangkirnya nang laki pinanu cangkir tangan sidin tuh sudah sampai ke kampung sebelah sana Allahan pada gambar dikirim. Itu sudah para wali itu menikmati. Mun HP ini anu kereta itu goda lagi bubuhan wali-wali itu. Kenapa? Bubuhannya diisi alat canggih harap pada HP ikam.
Ikam kau ditawakan ya makah mun ikam gambar aja nyer kamu menawakakan ni ikamnya tawakakan sidin ka maka hawa nggih tapi sidin kada hendak kenapa kalau sangkut iya kan saapa karena canggihnya dunia ada saapa-apanya surga. Nah segala kenikmatan dan kenyamanan dunia itu harusnya jadi sekedar contoh, jangan langsung dicintai. Maulah orang nukar kain bari tampayakan contoh langsung menukar contoh sagan ngolah baju nang apa baju boneka benar kain secuil contoh nih tuh anak molah baju gamis membungulan mudah-mudahan mari kita coba undani mati pasti oke. Bukti-bukti pasti napa ya diantaranya banyak dah nang mati nang kedua undani mah ada giliran kenapa mulai Nabi Adam sampai Abah Unda matian sudah jadi sisa unda aja lagi nih undani mah ada giliran. Nah tinggal hakon ada nang dimasalahkan nih hakon lawan kada bilanya hakon atau kada hakon tetap mati mun magun hakon tetap mati baik hakon nyata nyaman ya Allah ya kayak orang tuh diperkosa kada hakon ya Allah lawan orang kawin hakon mana dua nyamannya padahal sama dia muntal anu kapsul tenyaman nang kawin ini muntal kapsulnya inya hakon ada nang diperkosa tadi hakon anu kapsul juga nang diuntalnya cuma ada hakon tolong ya tata tolong ya kuciak artinya tuh ada hakon tolong ya tata tolong ya nah mulai dah lagu bah tolong ya nah lagu pina sudah kau kasidah belagu ubah tolong ya tolong jangan dicabut jangan bakas diperkosa berarti kan kenikmatannya masuk kapsul itu bukan karena gonol bandanya tapi hakun kadanya bila lekon biar kayak perawit ya lah tapi begonol di dalam kayak gabin ini gabin itu halus yang bah dirandam lalu bangkak mudahan bulik karena kita bulik kita mau bang ada bulik apa kawan sudah bulikan tinggal hakun. Kenapa harus hakun? Ya harus. Kenapa jadi harus hakun? Nyaman. Rami di sana rami, nyaman. Behera kada, tapi kada sakit parut. Bekami kada, tapi kada sakit parut. Terus nang cagar harusnya behera lawan bekami, jadi apa? Jadi paluh. Paluhnya jadi apa? Jadi minyak harum. Umur berapa? 33 tahun. Betuhalah, ada. Banom lah, pakai itu pak. Muhabang, menceronong. Ada nang memadahkan bening. Bening. Ada nang memadahkan transparan. Bunga sedir. Masya Allah. Tilam nang baturun bila kita hendak naik, bila sudah kita naik terserah lagi hendak naik ke berapa. Di surga ada pohon hendak memutik kita nih berduduk kada perlu berdiri, pohonnya nang berendah. Ayo di dunia ini pohon apa nang kayak itu? Bila asik berapa hendak kita memutik buahnya nang di atas tokinya nang beturun sud. Ayo benyaman-nyaman aja lagi di situ. Makan buah kada sakit parut, kada behera, kada bakame di mana? Di sana.
Nah sekarang pertanyaannya, seandainya kita iso cagar ke sana, hakon nggak ada? Hakon aturannya, bungulan nggak ada hakon. Hakon, bungulan nggak ada hakon. Nah cuma simpuni barang, siapkan cagar kita bawa, jangan ada kata tertinggal. Nah ya nang belajar ilmu apa nang wajib dulu, nang belajar fikih, tauhid, akhlak, belajar ini menyimpuni, cari dulu, cari simpuni lagi. Di antara amalan nang bagus salawat, tuh cari itos waktu untuk napa mengungkil, mencungkil salawat. Bila nyentang Allahumma sholli, terdapat cungkilan salawat. Jika orang mendulang tuh cungkil keluar salawat, ini harap benar. Ting cungkil keluar salawat, ting cungkil keluar salawat. Ini kita benda baharagana. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kita Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ini nang cagar kita cari dapat sudah kalau bendanya nih. Simponi ya. Ini nang cagar di bawah bulik. Ini nang cagar di bawah bulik. Ayo, ada sawat mengaji Quran, nan cungkil Quran, cungkil keluar Quran. Ini harap di kita. Cungkil pulang sembahyang Allahu Akbar, sembahyang sunat, tahajud ke taubat ke apa, cungkil keluar pulang. Nah tegawe alhamdulillah keluar di kita mencungkil sembahyang sunat. Keluar ambil buat dalam tas dipangsang, kumpulkan terus ken nambah sudah di sana, insya Allah menikmati aja lagi. Nah amunnya di sini kita kadang mencungkil, kadang mengucek, nang kita cari, nang cagar kita tinggalkan. Kededa kesedihan paling sedih ketika mati, kededa yang kita bawa itu kesedihan paling sedih. Harta tertinggal, rumah tertinggal, perhiasan tertinggal. Padahal waktu hendak mengucek salawat banyak. Padahal waktu hendak mencungkil baca Quran kawa, mencungkil sembahyang kawa. Kenapa kada mencungkil ini? Nah, cungkil. Bila sudah dapat sayangi, jangan ria, jangan sum'ah, jangan sombong. Ini bisa berhilang bandane. Harap pada intan, harap pada berlian. Salah apa ngarannya sembahyang sunat bisa hilang. Kenapa? Ada ria, ada sum'ah, ada sombong. Jaga bujur-bujur sampai ke mati. Mudah-mudahan. Nah, barakat bersalawat, barakat duduk di majelis, mudah-mudahan ini sanggup. Ini kita mencungkil, artinya gawian ibadat, napa menuntut ilmu cungkil. Kawa hadir, berarti dapat nih. Jaga ya lagi. Nah, karena bulik sembahyang, nang sunat bila ada waktu atau mengaji atau apa, ini mencungkil pulang, cungkil lagi terus, banyaki mencungkil, ngucek banyaki, kada perlu cangkol, kada perlu ini, kada perlu itu. Nah, banyaki waktu mencungkil, berharap kita dapat, dan itu sanggup kita ke negeri akhirat. Semakin kita kencang, kenapa jadi sembahyang sunat, kenapa jadi baca salawat, kenapa baca Quran, ada terpikir hendak sanggup ke akhirat. Mudahan aplikasi kecil, rasa yang tumbuh walaupun sedikit, hendak membawa sanggup akhirat. Ketika Ajrail datang, kita berkata marhaban ahlan wa sahlan. Kalau kada pernah di utak kita nenek, kenapa jadi pedagang nak sugih di sini pak? Kada pernah sangu sagan bulik tuh kada pernah terpikir. Kenapa jadi nyoba homa hendak nyaman makan di sini? Kenapa nyoba toko hendak sugih di sini? Kenapa nyoba jadi pejabat hendak gaji banyak nyaman muda di sini? Di sini, di sini, di sini, di sini. Kada pernah terpikir hendak sangu bulik, kada tuh pak. Datang Ajrail, adab paling pedih yang dirasakan, tekipik, kada kegampangannya tekipik, terkacau. Nah mudahan kita ada sadar kenapa jadi sembahyang sunat, mudahan kucikan undanin da bawa kena ke akhir, mudahan cungkilan undanin da bawa ke akhir. Ada juga tak pikir segan akhirat nih,
orang nang masih ada terpikir sagan akhirat, insya Allah orang itu selamat.